Luklad tamu pu para king pamagdaun ning abak. Lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakrifisyu ning misa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ing panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku keka, at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan ning kekatamung Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Ya nasa. Sagradung Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, panalangin mu kami. Patulunan ning Apostol Santiago, panalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balung panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, a mamaus a manalig king kekang lugud at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal a Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ani ku walipan ning Ginu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mie, alang-alang sa iti kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ing lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu para karing kekatamung mass intentions, kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynaldo Giao, Bless, Constantine and Chris Ampiwar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesseline, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gaza, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marucot, Marilu Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Willie, Midel, Winston, Jenna, Ansley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Cheat Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ningning Fajarit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalan, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Jason and Jane Dabu Narido, Consolacion David, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Charla Ray Manansala, Nelson and Lenny David, Esther David, Charlie Ray Manansala, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Maria Ledesma, Gil Kevin and Martha Shelo de los Santos, Luis Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Omet and Meli Ocampo, Edgar and Angie Gintu, Juanita David, Pedro Ross and family, Cristino Ocampo and family. Para king birthday da ri Teresa Dumawal, Edelrina Calma, Thomas Ian Calma, Lucas Calma, Carmelita Ocampo, Brian Marin, Narsen Sampang. Para king wedding anniversary, and Erwin and Anel Ross, Ariel and Marie Ocampo. Para king makapasubaling kayadwan nandi, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Generin Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilio, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layog, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Santos, JC Vaughn and Mylene Vitug, Joshua Angeles, Jay Carrion, Jacqueline Bautista, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary J. Datoy, JP and Juvie Sason, Uji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Mangalalan, Francis Dabu, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Meng and Jeffrey Rabadon, Shena Malyari, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, Apoles and Peaches Ocampo, Wong Yu, Sol Yap, Dembert and Aisel Pinlac, Ferdy and Aisel Lusung. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Josie Hinco, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Cesar Viscocho, Carmelita Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Gintu, Alejandro Coronel, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, John Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Elba Kayanan, Marcelina Canlas, Joseph Magtoto, Vicenta Ocampo, Redentor Villanueva, Florencia Baltasar. Para king kapayapan ding kaladua di Norma Ross, Miguel Teodora, Florencia, Romeo, Leonardo, Juanito, Marcela, Dolores, Edwin, Santiago, Angelina, Avelina, Aida, Charito, Imelda, Raul, Elvin, Joms, Esther, Elisa, Nidario, Carmelita, John Rosauro, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelanio, Rebecca, Raul Antonio, Rowena Cuevas, Roel Antonio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Belenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Genaro David, Rico Monreal, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio Cruz, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifanio, Maria Hinco, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Randy, Charlie, Fernando, Francis, Ignacio, Jomer, Carlos, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistiar, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Robert Wong, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Glyceria, Presi, Zenaida, Feli, Carlito, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Consolacion Magtoto, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Celedenio Manabat, Amado Ramos, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita David, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo Ramses Tala, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benesio, Corazon, Julieta, Job Carel, Joan Clelan, Cornelia, Marcelino, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Cornelio, Zita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Jesus Soriano, Emelita Sanchez, Marciano Sakdalan, Guillermo, Roel, Nel David, Martin, Dominga, Audrey, Gloria, Inocencio, Manuel, Carmelino, Desiderio, Regina, Felipe, Adolfo, Mario, Esther, Prince Charles, William, Marites, Gerardo, Virginia, Valentino, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Jesus, Dolores, Noli, Jesus, Minya, Evangelista, at ding anggang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal, i Ryan Christian C. Flores at Jambi Layag ning Santa Ursula, kasal la king May 4, 2024, keti Betis ing kasal. I Jesse S. Ventura ning Subic, Zambales, kasal ya kang Dantelin May Layug ning Santa Ursula, kasal la king San Guillermo Parish king April 18, 2024. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, kabang milalapit ing kekatang pagsadyan, kapiestan ning pamanyubling mebie ne ning Apung Ginu, atyu tana kaniting kalima nang Domingo ning Kuaresma, aduan tamu ing saup ning Banal a Espiritu. Lalu na katamu pa sanang ibuklat a pusu king sablang aduan na kekata ning Apung Ginu, ban sumulung ing kekatang pamakiugnayan kaya. Misan pa, kabang sasadya tala reng sarili tamu, kilalanan tamu nung makananu tamu kaulaga king Apung Ginu. Kaluguran na katang kaluguran ning Apung Ginu. At kambe na niti, pasyag tamu naman ing kekatang pamanisi, pauli da ring kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, paganaka mu kekami, ninumang malugud king bie na, abating ne iti, dapot ninumang midaun king bie na, mikabie yang alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ing panagkat mung ninumang bisang sumuyu kanaku, sukat yang tuki karing bakas ku. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, miyagnan, babie mu kekaming alimbawa at sikanan miwas king makasariling pamibie-bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing lugud ning Anak mu, tinaid neng tanggap king pamailasa king krus, ban ding kapatad na kamtan deng ligaya ning bayung bie. Alilan mu ing kaimutan mi king pamamie king sarili. Saupan mu kaming abayu mi ya ing yatu king dalumdum ning kayang kasakitan, painturu king bie at tula ning Paskung pamanyubling mie. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, daratang na ing panaun nung kapilan gawa kung bayung kasunduan karing memalen ning Israel at karing memalen ning Juda. E ne kalupa nitang matuang kasunduan a gewa kung kambe ring karelang makatua, inyang linigtas ku la karing gamat ku at linwal king Ehipto. Lipat ning meging anti kung asawang lalaki karela, e re tiparan ing kasunduan. Anti ya kaniti ing bayung kasunduan a gawan ku karing memalen ning Israel. Ibili ke ing kautusan ku king mabilug dang pangatau, at isulat ke iti karing karelang pusu. Aku ing maging karelang Dios, at ila naman ding maging balayan ku. Ala na kanita metung man karela a turu at sumabi king kabalen na, pakibaluan me ing Ginu. Uling balu ra ku ring sabla, manibat king pekamalating dili at pekamaragul dili. Patawaran ku ing karelang kasalanan, at kalingwan ku ing karelang depat a kasalanan. Aku ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sabla kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku Espiritu mung Banal. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita, karing makasalanan matula king ituru ing kekang kautusan at keka magbalik la ngan. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Pusung malinis, ilalang mu ku, O Dios. Ilalang mu ku, O Dios. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King kekaban ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin, at menigapu yang masikan, at menangis arapan ning Dios a makapagligtas keya king kamatayan. Pauli ning migpakumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Atin mapilan a Griego kanitang sinuba king aldo ning fiesta ban samba. Lepitan de reti i Felipe a tubu Betsaida, Galilea, at ngarang mekisabing mayap kaya, "Abe, buri mi ya sang akit i Jesus." I Felipe, lepitan ne i Andres at sinabi ne iti kaya, at ilang adua minta la kang Jesus, barang sabian kaya. At i Jesus nganang mekibat karela, "Ngeni miras ne ing oras para ing Anak ning Tau mipaligayan ya. Katutuan ning sasabian ku kekayu, ing kabinutil a trigu, manatili yang metung subali mu nung iti, mabaldug ya king gabun at mate ya. Dapot nung mate ya, mikabunga yang dakal. Ninuman ing malugud king sariling bie na, mabating ya kaya. Ninuman ing e pasayang king sariling bie na keti king yatu, manatili ya kaya para king bie alang angga. Ninuman ing bisang sumuyu kanaku, kailangan tuki ya kanaku. At ing talasuyu ku, akayabe ke nukarin ku man miras. Ninuman ing susuyu kanaku, tanggap yang parangal kang Ibpa ku. Ngeni, mababalisa ya ing kaladua ku. Nanung sabian ku? Ibpa, ilisya mu ku king oras a iti? Dapot para kaniti mismu inya dintang ku, ban dumalan ku kaniting oras ning kasakitan. Ibpa, paligayan me ngeni ing lagyu mu." Ing metung a siwala meramdam ibat banua, "Pepaligayan ku ne, at paligayan ke pang miyuman." Ding taung atyu karin dimdam da iti, dapot ding aliwa karela bala ra duldul, ding aliwa naman ngarang sinabi, "Siwala na iti ning metung anghel a makipagsalita kaya." At i Jesus ngana naman mekibat karela, "E para kanaku, nune para kekayu inya meramdam ya ing siwalang iti. Ngeni na ing pinandit para maukum ya ing yatu. Miras na ing panaun para mitabi ya ing manibala keti king yatu. At aku, potang itas da na ku ibat king gabun, ilapit ko king kakung sarili ring sablang tau." King sinabi nang ita, pepawaga na nung nanung uring kamatayan ing ikamate na. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pota pung ating kakasal keng pisamban, potang kaya atin tamung akakit magpirma, ne pu. Nanu ing aus tamu ketang pipirman da? Ane pu? Ing aus tamu, e la ta migpirma reng aliwang talasawa, dakpan na ku ning gobyernu kanyan. Marriage contract. So, neng kai, akakit tamu balamu ing kasal, it's a contract. At uling contract ya, neng kai, it will expire. Pero ing tutu na nini, nya gagawan tamu ita, banta milista ka keng state, ne pu? Pero ing kamatutuanan, ing kekang luluban bilang kasal king pisamban, it's not a contract. It is a covenant. Kasunduan, ne? At masanting ya pu sigurung pigunaman tamu ini, uling maulaga ini. Ing kasunduan da ring aduang miasawa, kenya mumusbung ing e kenagana. Deng magpari, ken la manibatan. Ne pu, deng teachers, ken la manibatan. Deng tatagal nanu man posisyun keng gobyernu, ken la manibatan. E gana-gana ken la manibatan. Dening aduang mikasundu. Ne pu. Pero ing pamikasundu ngeni, e ya mu basta-bastang pamikasundu. Ne? Ining pamikasundu ngeni, makatalakad ya king metung a kasunduan na kapilan man e malyaring mabura. O ini dimdam tamu kining mumunang pamamasa. I Jeremias, kaya na sasabian na ning Apung Ginu, daratang ing panaun nang kapilan gawa kung kasunduan, bayung kasunduan, king kanakung balayan. Ngana. Kasunduan. At ining kasunduan a ini, balu tamu, kapilan man e ne masira. Uling kasunduan a ini, mitalakad ya kapamilatan na ning kamatayan at pamanyubli nang mebie ning kayang anak. Itang pepakit nang lugud angga king kamatayan. O ining kasunduan na ning Dios. Yes, we can violate it, but we can never erase it. Uling kasunduan a ini, ala yang angga. Uling makatalakad ya king lugud a alang angga a pepakit nang Kristo. Pota pung ating kakasal, potang pakisabian ku la, neng kai, o ba't kakasal kayu? Kasi pu mikalugud kami. E? Mikalugud kami. So, nya kakasal kayu, bang kanita, ing kekayung lugud, papanatilian ing kasal yu? Opu, ngara. Baligtad ya, ngaku. Baligtad ya. Ing papanatili king kasal, aliwa ing lugud. Nune ing kasal, papanatilian na ing lugud yu. Bakit? Nanu wari ing buri nang sabian ning kasal kekatang Katoliko? Metung yang sakramento. Metung yang tanda na nitang lugud a e mapupus. Tanda ne ning pamikalugud nang Kristo at ning Santa Iglesia. Itang kasunduan e na malyaring masira. Nya nung kakasal kayu, aku, mikalugud kayu, buri yung manatili ing lugud yu? Nung buri yung manatili ing lugud yu, biayan ye ing sakramento ning pamikalugud nang Kristo king Santa Iglesia. Napun pu, ating minta kanaku, at me-inspire na ku magkarela. Uling atin lang gewang, nanu lagi, community. Megaral la Holy Angel, and then, keng karelang pamanagun ketang Christian Youth o Catholic Youth in Action, detang karelang pamakiabe kareng prayer meetings, Ini mikintal keng pusu ra ing pamibie-bie tapat antimong talasalpantaya. Nya nya pung kasal la, apisan metung da, gawa lang grupu so that they can support each other's marriage. Inta la kanaku. So, uling pisabian da ita, pisabian mi mu naman ing tungkul keng kasal. Balu yu aku, potang ating kakasal keng pisamban, ma-inspire ku aku. Uling lalung-lalu na potang balu deng karelang luluban. Ing buri nang sabian nini, dening taung areni tatangu la keng aus na ning Apung Ginu. Anti na mu sasabian ning Apung Ginu karela, buri yung manatili lugud yu, nung buri yung manatili ing lugud yu, then biayan yu ing lugud ku. Ining lugud a ini, alang kayangganan. Pilan beses siguru daramdaman yu ku pota sasabian ku na, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi mawawala. Bakit? Dahil ito'y nakasalalay sa wala. Ing tutu na pu nini, yapin mu naman ing pisyag yu ita, nyang kasal kayu. Ne? Nung balikan tamu. Anyang kitnan na ku ning pari, "O Rodrigo, tatanggapan me i Teresita ban maging asawa mu?" "Opu, Among." "Nanung tatanggapan mu karin?" "Tatanggapan mu ing kabuuan nang Teresita. Siguradu ka kanita?" Nung kasal kayu pota, balu mu nang malyari kaya keng 2028? Pati ita tatangwanan mu. "Teresita, tatanggapan me i Rodrigo?" "Opu." After 2 years, pigtaksilan na ka. Pati itang pamagtaksil a ita, tinggap mu. Uling tinggap meng kabuuan. Nya potang miras ing kataksilan, nang gawan mu? Balik mu ne kang mana? Ala na? Yes, the covenant, ing kasunduan, was violated, but it has to be renewed. Makananu ing renewal? Lawan taya i Jesus. Balang misa, paganakan na kekatamu ning Apung Ginu ing kayang depatan. Potang consecration, kanitang beng mipagtaksilan ya, nang gewa na? Kinua ne ing tinape. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos. E me putut ing covenant, it will continue. Nya kaniti pung kaurasan, agkatan da kayu ikayung talasawa na king pisamban lalu na. Manakit ko pu sanang inspirasyun. Manakit kayu sanang sikanan kening papakit na kekatamu ning mayap a balita. Tutu, e malalagwa patse lungub ka keng metung a kasunduan. Alang kasiguraduan. Bage, makanyan ne man pu talaga ing bie, e. Metung ya i siguradu. Ya pin ing e kasiguradu. Magtiwala tamu. Pagtiwala tamu i sarili tamu. At oyan ing sasabian nang Jesus, ninuman ing taung ing bie na pagkalub ne antimong regalu king lagyu na ning Ginu, iyan mikabie yang alang angga. At ing Apung Ginu, sasabian na kekatamu, e malalagwa. Uling ya mu naman, di sana ining dimdam ta king ebanghelyu, makapanurung a takut. Isa, nanu sabian ku ngana, dumalan kung kasakitan. Sabian ku kang Ibpa ku, Ibpa, Pasku pa. Ne? Lako mu ne ning kasakitan a ini. Pero, nya dinatang ku, balu ku dalanan ku ini, ngana. I have to pay the price. Yan pu ing masakit kekatamu neng kai, buri tamu ing king Apung Ginu. Pero we are not willing to pay the price. Okay? We are not willing to pay the price. So, kaniting kekatamung pamitipun, sabi ku pin, milalapit na ing Domingo ning Pamanyubling Mebie. Aduan ta king Apung Ginu, na sana ining pepakit nang katutuan kekatamu na metung yang Dios, na kapilan man e na kata painggulutan, kapilan man e na kata etsa puera, nune susundu na katang luluguran, ini sana yang apakit tamu naman karing aliwa. Maging dalan na katamu sana ning pamikasundu king Apung Ginu. Metung pung gagawan tamu ngeni, ya pin ing kumpisal, ne? Magkumpisal kayu pa po? Magkumpisal kayu pa? Neng kai, ing pung very, balamu, akakit keng kulang ing kumpisal, maging individualistic ya pu. Siyempre, mengumpisal ku, yari na. Angga ya karin? O mekipagkasundu ka king Apung Ginu, ngeni maging dalan na ka ning pamikakasundu ra ring kapatad mu. O yan pu, yang kayausan na ning Apung Ginu. Potang mengumpisal tamu, mekikasundu ta king Apung Ginu, maging dalan na katamu ning pamipatutu king kasunduan na kapilan man e malyaring maputut. Uling kasunduan a yan, makatalakad ya king lugud a alang anggang pepakit nang Kristo. Sadya ta la pu ngeni ring kekatamung sarili. Pagmasusyan taya ing banal a Eukaristia. A nung nukarin papakit nang Jesus kekatamu, o ining kasunduan, kasunduan na ning Dios kekatamu. E tamu masisira lub. Tutu, dakal a malilyaring mangatsura, akakit tamu. Tutu, dakal ing malilyaring problema, pero e ta kakalingwan, ing Apung Ginu, e na kata isuka. Kapilan man ing Apung Ginu, e na katamu etsa puera. Sundu na katamu luluguran. Nya siguru, ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngeni, please, sana, don't make it hard for me to love you. Please, ngana ning Apung Ginu, don't make it hard for me to love you. Lumapit tamu pu kaya. Lapitan taya kapamilatan da ring sakramento. Banal a misa, at ing sakramento na ning pamikasundu. Pangadi yu ku pu, pangadi yu kami, kaming pari, na sana kabang susundu taya ing abe-abe a pamaglakbe kaniting Kuaresma, kapamilatan na pu ning pamanimuna mi at kasuyuan kekayu, maging inspirasyun kami pu sana at panamdaman ye ing Dios na kapilan man e na katamu kalingwan, ing Dios e na katamu etsa puera. Amen. Lalakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibayed kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapamilatan ding gamat nang makayatsyat king krus, pagnasan na lang ilapit Jesus ding sablang tau king kayang sarili. Nga tang manalangin, Ginu, iligtas mi ing kekang balayan. Ulitan tayu pu. Ginu, iligtas mi ing kekang balayan. Para karing manintun metung a kasalpantayanan a malyari rang paniwalan, ban atagpuan de iti kilub ning Santa Iglesia at akit deng atyu karin i Jesus king lugud na't lingap karing kalulu at daralan kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mi ing kekang balayan. Para karing kandidatong mabinyag, ban akit de i Jesus king komunidad a mantabe karela king karelang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mi ing kekang balayan. Para karing taung tegulaling da ing karelang sarili, matad tula, saya at kapanaligan karing aliwa, ban manatili reng akakit i Jesus karing susuyuan da, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mi ing kekang balayan. Para karing dakal a biktima ning gera at karahasan, ban e la mananabu king keyalan pag-asa, Nune bagkus akilala re ing Ginung Jesus king keyang kasakitan, at makayangu lang sikanan at kapanaligan ibat keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para kekatamu mu naman, ban karing mabayat a aldo, akit ta i Jesus anting kekatang inspirasyun at pagmulan ning kekatang kapanaligan at tetagan, at daptan nang maging lalu tang ganap kapamilatan ding kekatang pamagmalasakit. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginung Jesus, manatili kaming magdulap keka. Ikabus mu kami karing oras a mimina kami lub. E ke sana mikakawani keka, ngeni at kapilan pa man. Amen. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako na la ring kasalanan ding dininan mung sala king kasalpantayanan Kristiano. Iti aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing pamailasa at kamatayan ning kekang Anak, migdalang bie king meto yatu. Tigkil na la ring pusu mi, ban munye kapurian king kekang ligaya. Ing upaya ning krus, bilalag na ing kayatulan mu kaniting yatu, at ing pamagari nang Kristong mipaku king krus. Pupurian da ka, O Ginu, kambe ning ding sablang anghel at santo, king dalit dang mitmung ligaya at ngamingan kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panikapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapamigaganaka kanaku. Ipasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampo iting kalis ning kaligtasan. Lalu mi pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngening ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan na niting sakripisyu, parati kami sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristong Anak mu, a pirarakayanan mi katawan at daya, uling ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli para karing mapilan pung paganaka. Paganaka tala mu pu ring daratang a schedule king daratang pung Domingo at king daratang pung ding malay aldo. Para pu king Triduo nang San Jose, atin pa pung misa bukas, alas 4:30 ning gatpanapun Rosario at alas 5:30 ning gatpanapun ing banal pung misa, at king Martes pu alas 6